Tere õhtust! Tallinnas elab ligikaudu 500 Tšernobõli veterani, kellest vähem kui pooled taotlevad linnalt neile ette nähtud toetust. Miks oli vaja foorumi keskuse ette istutatud noor pöök ümber istutada? Tänane 23. aprill on nii jüripäev, veteranide päev kui ka Eesti asutava kogu aastapäev. Tallinna uudised alustavad. Tallinnas elab täna ligi 500 Tšernobõli tagajärgede likvideerimisel osalenud veterani, kellest vähem kui 200 on taotelnud linnalt toetust. 35 aastat tagasi toimunud katastroof muutis aga kõigi nende elu jäädavalt. Kunagi ei tead, mis seal on ohtlikum või vähem ohtlikum. Et noh, mingi analoog on nagu praeguse olukorraga siin, et keegi ei tea, kus need viirused liiguvad. Vaid mõned päevad tagasi foorumi keskuse ette istutatud noor pöök tuli täna ümber kolida Tondimõisa parki. Foorumi ees olnuks väikese listikul raske ellu jääda. Tänava puud peavad olema koolitatud võraga ja nendel on omad nõuded ja me kasutame ise sellised istikud, mille tüve läbimõõt on vähemalt 4 sentimeetrit. Vähe sellest, et Mustamäe noored ühendasid täna tervisejooksu linnaosa kuristamisega, lisaks algatasid nad ka heade soovide südamete aktsiooni. See süda on teil kuidagi viltune, ma näen. Aga head soovid on ju otse. Tšernobõli tuumakatastroofist möödub esmaspäeval 35 aastat. Eestis saadeti avarii tagajärgede likvideerimistöödele 4833 meest. Peamiselt vanuses 20-39-aastaste meeste elu muutus jäädavalt. Tallinnas elab täna ligi 500 veterani. Vaid alla 200 nendest on aga taotlenud linnalt toetust. Linna eesmärk on aga, et toetus saaksid kõik Tšernobõli veteranid. Kas teie teate, mis sündmus leidis maailma ajaloos aset 86. aasta 26. aprillil? Elektrikatketus Ukrainas. Ma läksin selle aastal sinna kanti aega teenima. Ma ju mäletan seda. See hirmu tunne ja selline kurbus ikka ka, et mida inimesed ja kõik loodus pidi üle elama. Asso, kes aasta peale katastroofi 87. aasta jaanuaris sunniviisiliselt 3 kuuks Tšernobõli saadeti, meenutab, kuidas mehed pidid seal tegema ka töid, mis ei puudutanudki avarii likvideerimist. Ka inimlikkusest jäi katastroofi kohas sageli vajaka. Kunagi ei tead, mis seal on ohtlikum või vähem ohtlikum, et noh, mingi analoog on nagu praeguse olukorraga siin, et keegi ei tea, kus need viirused liiguvad. Et seal on samamoodi, et noh, praegu on selles mõttes veel, et noh, et sa näed, et inimene, et siis võibolla on oht suurem, et metsas nagu ei ole, aga seal võis iga suvaline asi olla, et pidi nagu pinges olema. Tallinnas elab praegu ligi 500 Tšernobõli veterani. Kui varasemalt tegeles veteranide teenuste hüvitamise korraldusega MTÜ Harjumaa Tšernobõli ühendus, siis alates sellest aastast haldab asja Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuamet. Muudatuse eesmärgiks on tagada teenused võrdselt kõikidele veteranidele. Viimastel aastatel on teenuseid saanud aga vaid alla 200 veterani. See võib olla kohati ka ühenduse tegemata töö, sest ma eeldan, et kui inimesele pakutakse sanatoorset ravi väärtusega kuni 200 eurot ja hambaravi kuni 250 eurot, kaasa arvatud proteeside hüvitamine ja prillide jaoks on mõeldud 60 eurot. See on ikkagi summa, mis on abiks ja eeldame, et võib-olla kõik ei olnud teadlikud sellest. Täna 23. aprillil tähistatakse Eestis 9. korda veteranipäeva, mis on alates 2014. aastast ka ametlikult lipupäev. Kaitseminister Kalle Laaneti sõnul tunnustatakse lippu heiskamisega sel päeval neid mehi ja naisi ning nende perekondi ja lähedasi, kes on sõjalistel operatsioonidel kodust kaugel tugevdanud Eesti julgeolekut või teenistuses viga saanud. Kaitseväe ja Kaitseliidu veteranide hulka kuulub üle 3000 inimese, nende hulgas 123 naisveterani. Eesti vigastatud võitlejate ühing ja naiskodukaitse kutsuvad igal aastal aprillikuus inimesi üles kandma sinilille rinnamärki Kaitseväe ja Kaitseliidu veteranide ja nende lähedaste austamiseks. Foorumi keskuse ette Tallinna kesklinnas istutati aprilli keskel üksik noor pöök, millel poleks seal aga olnud võimalik suureks puuks kasvada. Miks see puu valedel tingimustel sinna istutati ja kuhu ta täna ümber istutati, seda vahendab Üllar Luup.
Tallinnal on väga palju määrusi. Üks nendest puudutab ka seda, kuidas istutada avaliku ruumi puid. Nii et nii lihtne see asi ei ole, et lähed ostad istiku ja paned siis enda arust sobivasse kohta mulda. Foorumi ette bussipeatuse kõrvale istutatud pöök on väiksem kui tänava puuistik peaks olema. See peab olema vähemalt 2 meetri kõrgune ja tüve läbimõõt 1 meetri kõrguselt vähemalt 4 sentimeetrit. Väga tore, et tegelikult noored inimesed haljastuse eest hoolt kannavad või südant muretsevad. Selle konkreetse koha peal on tegelikult varemalt kasvanud pärn, mille tüve läbimõõt võis olla kusagil 8 sentimeetrit. Et see eelmine aasta sealt võeti maha. Ja kui vaadata nagu linnaruumi, et siis tegelikult, kui seal varem kasvas pärn ja kasvavad veel 2 pärna, et siis oleks pidanud istutama nagu suure pärna. Puu istutati ümber Tondimõisa parki. Seal on kasvamistingimused soodsamad ja nii võib kindel olla, et istik suureks puuks saab. Minu küsimus on hoopis ikkagi see, et miks me siis täna siia näiteks ei toonud seda kriteeriumitele vastavad puud või et kas ei võiks asendada seda kas või siis näiteks lillepotiga, kus sees on roheline põõsas või rohelised taimed või lilled. Tallinnas uuendatakse puid igal aastal. Vanad ja ohtlikud võetakse maha ning uusi istutatakse pidevalt juurde. Meil on tegelikult kesklinnas bastionaalvööndis valminud üks põnev uuring eelmine aasta, see bastionaalvööndi haljastuse inventeerimine, kus on ka välja toodud, et meie bastionaalvööndis kasvavad paljuski ühevanuselised puud, et me peame hakkama sellega tegelema, et uusi puid istutada. Puude istutamisel on tähtsad mitu asja. Korralik tugi, istutamise sügavus, narmas juurde lahtiharutamine ja suures koguses vett. Käimusoleva heakorra kuu üks uus algatus on prügijooks ehk blogging, mille käigus liigutakse ja samal ajal korjatakse prügi. Kui kõiki pealinlasi kutsutakse seda keskkonnateadliku liikumisviisi harrastama alates järgmisest nädalast, siis Mustamäe aktiivsed noored tegid asjaga algust juba täna. Mustamäe linnaosa valitsuse juures võis hommikul näha ebatavalist pilti, kuidas noored sättisid kindaid kätte ja jagasid prügikotte laiali, mis järel kogu seltskond joostes metsa suundus. Sõike väike aktsioon on, et tahaks oma linnaosa natuke, kus öelda, korrastada puhtamaks teha. Et kõik sõike lahtine prügi, mis siin võib-olla mõni ei viitsi prügikastini ära viia, ise ära visata, et siis me katsume selle töö lõpule viia. Lähete lihtsalt prügi korjama? No jah, ütleme nii, et mitte midagi ohtlikku, mis lahtine, mis silma jääb. Teeme sõikse väikse trenni ka, jookseme mööda linnaosa. Tegemist on Rootsist pärit ettevõtmisega, mis siis 2016 ellu kutsuti. Ja see juba, teeme siis juba 5 aastat on see süsteem toiminud ning nüüd proovime seda ka Mustamäel. Nüüd siis lähtuvalt sellest COVID-i olukorrast mõtlesime, et võiksime ikkagi koos meie linnaosa valitsuse töötajatega väikse ürituse teha ja mõtlesime välja sellise vormi, et mitte üksteisega kokku puutuda, sellise prügijooksu. Ja kuna meil on inimesed hästi sportlikud, siis nad tulid kohe selle ideega kaasa. No tulin Mustamäele vaatama, kuidas edeneb noortel prügijooks, aga sattusime peale veel millelegi väga huvitavale. No öelge palun kohe, mis te nüüd praegu siia maha tegite? Tegime sellised soovid ühesõnaga inimestele, et Mustamäe linnaosa valitsuse poolt koostöös Mustamäe noortenõukoguga. Et viimased aastad oli natukene rasked ja me mõtlesime, et natuke me tõstame tuju meie elanikele. Heade soovide südamed hakkavad kõiki linnaosa peatusi kaunistama, aga kuidas selliseid südameid kohalikud vastu võtavad? Nägite, poiss tegi maha südame heade soovidega. Mis te sellest arvate? Kas see on seal süda või? See on süda ja seal on kirjas, oled vinge. See süda on teil kuidagi viltune, ma näen. No jah, aga head soovid on ju otse. Teie ei arva sellest midagi? Ei oska teile küll öelda praegu. Täna 102 aastat tagasi pidas August Rei asutava kogu avakõne. See oli päev, mis pani aluse demokraatlikule Eestile ja mis taas lavastati täna Estonia teatri ees. Pidulikul sündmusel meenutati toonaseid sündmusi ning esitati Rei kõne. Asutav kogu võttis aastatel 1919 kuni 1920 vastu seadused, mis olid toonases maailmas revolutsioonilised. Kuulutati välja põhiseadus, mis ühene maailma esimestest andis naistele valimisõiguse ja vähemusrahvustele kultuuriautonoomia. Üks olulisemaid läbimurdeid oli ka maaseadus. Ja asutava kogu eesmärgiks oli noorele Eesti riigile vastu võtta tema esimene põhiseadus. Ja kuna samal hetkel käis ka vabadussõda, siis rahvas ootas maareformi, mis lõpetaks Eestis mõisa aja ja annaks siis mõisa maad eestlastele.
Ja tõepoolest sügisel 1919 asutav kogu võttiski vastu väga radikaalse maaseaduse. Täna taas elustati Estonia teatri ees August Rei avakõne näitleja Kristjan Arunurme esitluses. Rei teened Eesti riigil on olnud märkimisväärsed. Pärast Eesti okupeerimist Nõukogude Liidu poolt oli ta ainuke riigivanematest, kes pääses eluga läände ning jätkas seal eksiilvalitsuse juhina. Seda meest jätkus Eesti riiki looma, kasvatama, arendama ja ka hoidma selleks, et meie siin täna saaks vabas riigis olla demokraatias, kirjutada ta teinekord, aga ka armastada ja austada, sest paremat korda riigi valitsemiseks välja keegi ei ole kuskil mõelnud. August Rei mälestuse austamise ning tema panuse tutvustamiseks Eesti ajaloos on loodud riigivanema August Rei sihtasutus, millesse kuuluvad mõjukad ühiskonna tegelased. Sihtasutuse ning NATO ühingu koostöös kuulutati täna välja ka noorte SE-konkurss. Me kutsume osa võtma nüüd kuu aja jooksul 23. maini gümnaasiumis õppivaid noori kirjutama essee või tegema mingil kaasaegsemal moel seda essee, et näiteks videona kas või teemal August Rei asutav kogu. Konkursi tingimused on kirjas sihtasutuse Facebooki lehe ning võite sõidutatakse avastusreisile Brüsselisse. Ilmaga on meil lähipäevadel vihmased ja kohati ka lörtsised lood. Eeloleval ööl on pilves ilm, sajab lörtsi ja vihma, puhub läänekaare tuul 2-7 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 1-3 graadi. Homme päeval on pilves ilm, aegajalt sajab vihma ja lörtsi, puhub loode ja läänetuul 4-9 puhanguti 13 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 2-4 graadi. Pühapäeva öösel on pilves ilm, ajuti sajab lörtsi ja vihma, õhutemperatuur 1-2 graadi. Pühapäeva päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, puhub loode ja läänetuul 4-9 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 3-5 graadi. Esmaspäeva öösel on pilves ilm, sajab lörtsi ja vihma, õhutemperatuur 1-3 graadi. Esmaspäeva päeval on pilves ilm, ajuti sajab vihma, puhub valdavalt loodetuul 3-7 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 4-6 graadi. Tallinna uudistest täna kõik. Aitäh, et meid vaatasite. Ilusad nädalavahetust teile ja kohtume taas esmaspäeval.